Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asong batkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo. Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Ti surat ngantay bukit-kitan kaskada buray-rayan wenno sokil-sokilan ita ket nagapoken ay pagayam tayo a Richard iti probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti surat ni Richard. Ken ka Mang Bianong. Awagan naklakuman iti Richard. Natataarla ang mait ni Richard Gomez kanya kiti dua digusan Mang Bianong. Agasem dat ngay. Napalaos ti ragsakaw idinamwak nagsubligayam daytoy programa. Ket manggan pa yan iti anyaman nga oras akayat may. Saan makauma adengdenggan dagiti drama yaw nga oray ulit-ulitak. Nagpipintas lang arudan. At dapay adal maagsaw iti tunggal episode ngayon kay ipatpatangatan. Kakayatak to'y programa Mang Bianong maliliwaak unay no dengdenggag tay panaggargarik gikmaw. Apaw, no mabalinla kumakait kayat kang ampunan tapno agkatkatawa akanayaw. Ayos Richard, libre lamot no kasta. Kastoy nga rudain, arugyak ti salaysay kao, Mang Bianong. Richard, mabanglesan day takatay mo. Tadi ka matlag saon. Hoy, apay di ka matlag saon. Manipod si Mangpet ka, nagkapoy ti kabang-ibang nga ilay. Kat di ka matagtagaray. Apayan, ada ng sulnot di tadilam. Nay. Kapalan, Richard. Nagalasan, kasta jarmaw. Awalan ba'y na babae? Pasaw! Kunamlan asino akapintasan ta naglakalain ti panangikulasay na kanyag. Ha? Naikulasay ka manan. Kulak man lo. Dumalon tayo. Naikulasayak nga rod, apong. Nagsaritaan, men. Ti may papaniti pa nagkalay sa amin. Ingkulasay nagki din ti awanan bain na babae. Makarman to na ijay. Makasapol kumakit iti manglitak kinkwana tagunggunana. Ay, maday, ti kasla pa nagsasaw, Richard. Iruruman mo matlaw na yan. Yal na. Nay, apang, sumrong sa manang ti angkit yaw. Kasalaw, akit makapaangkit mat ngamin tinsangput mo adamag. Kulak ngamin lo, makasawa ka na.
Apong, di mo liplipatan ti umangas Tulungan na umangas. Silpon ti angis ko. Sapno siya na magsat. Uwin, mabitlaan. Talag, di pang silpok. Ayan nandyan nebulizer yaw. Mabitlaan nga pong. Urayan nyo, di pang silpok. Iti angas yaw. Kumusta ang tirik na kayo, apong? Medyo limukayan ti angsak. Nakabutbuteng kayo mat apadamagan no maikulasaya kapong. Tatunggal maikulasayak, agang kit kayo mat. Makapakupit mo't ngamin iti barukong ti damag ang sangpat mo. Imbagbagam ngamin na mga sawa ka ni di kalman. Ita, naikulasay ka man matayin. Masuro na kapong. Apay nga nakastoy Uray man natairak no kastoy mat. Richard po. Nagado ti mabalin a pagtubuan ti kaslabukal ti utong asiding ko. Ngam iti pay maayusan mo't itiluak ti nagtubuan na. Dahito ti malas ko. Iso nga ginggay takit. Jak pala nakaasawa. Idinto ta 35 kon. Apay kumamalas day takit. Bagbagay mo mo tay tasiding mo. Bagbagay ko ang malas met tadyak makaasawa kapo iti dayto asiding. Naglawa ti bukot ko kumaapagtubuan na. Ngam dito'y payrupak tinagtubuan na. Iso nga imbriknak ni Aliana kapo iti dayto asiding. Ado tinangupay kang kuana. Jaski asiding papansin. Surungkon apong. Di ka matendo magdaga si Balay. Iso at dinanon kan diti balay yo, amigaw. Nawan ganas ko nga na pumasyar dita pa eh. Apa yan? Di kayo matin makitkita ka na Liana. Di mo man ipalpalagip kanyak da dya babae. Marurudak lang. Nay, kunak manog kalay sa kayo iti mabiit. Awanan, ingkulasay na kon. Ha? Wen, gapulaeng iti daytoy asiding iti rupak. Ingkulasay na kon. Jaskin to mga dagiti sogsog. Isumat ti ipangag na. Anya ko mati koneksyon day ta siding di tarupam. Dagdag apil mo pa yung harod day ta, amigaw. Uray pa'y no apil ko amin nga apil no isumat ti mang dapil kanyak. Ha? Talon a babae tinangikulasay kanyak. Gapo iti daytoy asiding. Isu paikat kulangan. Anya? Una amigaw. Paikat kulangan daytoy malas asiding kaw. Ay sos, agrarabid ka Richard. Ang mga nudakas ti epekto na no paikat mo day tasiding mo. Kat no anting-anting mo day ta. Anting-anting nga rod ti makagapaw. No apay ang maikulkulasaya kapang. Adula amin, di mo paikat day ta. Kasyan dakmat aapong. Kayat kumaet nga datumaod a junior ko. Diyak kayat nga bagbagada pagbalayanan ti akot-akot ti uneg ti sapin ko. Iso palubusan dak ko mga raod amang paikat iti daytoy asiding. Sigurado ka nga raw makaasawa kan no mapaksiyat mo day ta asiding. Lakit di aapong. No mapasamak dayta, makita yo pa iti agbalin nga apo kuyo iti tumeng. Oho, paasa. Anya paasa apong? Na, nagkapoy kamatayin, tadi mo pa'y magets. Ni apong nagaduti ang muna. Basta paikat ko dito asiding kaw. Malas da ito, yapong. Pinaikat ko nga raw ti siding iti rupak mang biyanong.
Ninamnamak nga raw akalpasan ti inaramid ko, ket masaraka kaunti forever ko. Iti may sangal daw, kinasaunak ti gayem ko. Amigaw, anda na pindas abalasang. Namamok lang iti kalman. Panagkunak katagbagay kayo. Ah? Sure ka, balasang? Win, bakasyonista dito lugar tayo. Taga-kabangibang nga ili. Kaanakan ka nun ni Tata Mindaw at taga-ipil-ipil. Kastaya? Naawan ko mga rod tinubyak at siya akong tagdatong kang kuana. Ah, no kasta, napintas nga roda talaga. Taamok nga minti taste mo ka. Napipintas talaga. Siyempre mang nubya ka lang arodan. Di pilim mo din makay-ayo iti mata tapno sulit. Tumpak, pare koy! Oh, alang arod. Agpataer ka man nga gusto. Tapno makayawan di napintas abalasang no agam-am mo kayo. Ayos, amigo. Awanan ti malas iti rupak. Isu nga awan nga ro din ti problema. Makaasawa akon talaga. Ah? Agpaiso, Jane? Aklunan na kon? Juan Richard, di mo kayat? Anya saan? Ay, aglapusanan nga ro ti kinaragsak ko. Agkasarta nga raw din. Ha? Nagdarasan? Kaya't kang aminin talaga nga ikalaysa. Isungag kalaysatan. Enjoyin tapay mo ti relasyon ta kas nobyo ken nobya Magagaranak nga aminin talaga ang mangikalay sa ka, Jane. Sana bale, tadumanon tulat ta dayta, Richard. Saan ka nga agapura? Kuma, inton bigatan. Unay daytan? Kas kala makimaratonan iti kinapaspas mo. Kaya't kung aminin ti maadaan iti Richard Jr., Jane. Dahita ti arapaap ko. Tano ibay-bayag ko pa ang mga no maong kilatak taon kat awan pa ti Richard Jr. ko. Pi manakmet ata awan man lati mangdung aw kanyak no tumangad ako niti Barsa nga. Sure ka kadan, nga ikalaysam ni Jane. Una pong, kalpasan ti makabulan, ibagak manan nga kalaysa kamin. Bareng numayatay? Sana all. Anya? Nangalalaan nyo iti day taas sa uyo, apong? Hey, ilat atiw kaping road, Richard. Updated dak. Ang musika, kasla ka lang na awan. Kastansa talaga ti Sanpaya, nakasawa, piman. Ni apong mait, kantyawan nakpay. Talaga, mate. Sana balay, asidagan, maikan kayon iti apo ko yung iti tumang. Ay, sos, di mo pa'y bilbilangan tipyag, no Sanpaya napisaan jay itlog, ta di mo amaw. Amangan, no, iramraman mo nga bilang jay ibong. Ha? Ni apong mait. Talaga, mat. Bilangan tulangan, no, nagpisang jay piyag. Isura di mo pala ibagbaga nga. Ikan nakita po ko kiti tumang wine. Taman, no, ibong. Pau, pirmimot na nataraki mi ta, amigaw. Aywan, amigaw. Mapanak iti lugar da Jane. Nay. Kasla si Dirga na malanitan ti subil da tao Wan, amigaw. Iso ngay sagana mong tiregalong kata kami ni Jane. Apo, naggasat kan. Nagbintas din ng ubiyam. Agbagay kayo launay. Kasla Lucy Torres kan Richard Gomez ko naman. Adayo mo't pare ko. Anya nga dayo. Asidag launay.
Manumod la di gusin nga, tapno pumatas ka ni Richard Gomez, idi ka umingan na. Kaya oray mo't ni Jane, nagpintas. Artistahin na talaga ta nagpudaw. Mistisa nga main. Sikan ati siyak, pare ka, oy. Oray awan kwartak nagkalay sa kayo, amigaw. Iyota nga ka talaga para kada kayaw. Apaw! Uray may sa laing tigayem ko no kaskan kami ikaw. The best! Inururay ko at talaga tiyo umay mo, Richard. Jakmat kaya't a cellphone lang ti pagsaritaan ta. Ha? Apay nga ro, adi ka pa'y nakapulas ngay. Kat imbagak amangan ta itirwar. Kalpasan na, agpasyata. Sorry, Richard. Ngem, agbreaktan. Anya? Sorry at talaga, Richard. Anya ti basol ko. Apay ngay kulasay nak, Jane. Kaya't ka ngay kalaysa. Imbagak day ta kadagiti dadakkel ko. Ngem, kinunada saan da kayat ama po kawak adagos no makikalay sa akin ka. Anya? Kasano kumamapukaw ka? Nakita da nga minday ta siding di tarupam. Ha? Idi inaklon ko ti ayat mo, awan pa'y day ta. Ngem, agtubtubo mo't day ta siding di ta maayusan itilwa, asiding di tarupam. Jane? Nakita dagiti dadakkel ko day ta. Kinuna ni ikit ko ababalwan ka kano. Anya? Uray si ka? Patsim mat dahita, Jane? Sorry, Richard. Jakmat kaya't ti maungkel adagos ano makiasawa aken ka. Iso alipatan na kun. Talipatan kamutan. Jaskin tumang namin dahil yung asiding tatimman aw manen. Impaikat ko lang nga ruden ngam nagtubo manen. Ket di na ka nga ron kaya tapanawan. Kitaam, ket pinaikat mo ngam nagtubo manan. Nadamag siguro day tanay pingping mo no agluasit ka. Iso ha, kay kayat na pagtubtubuan. Diyos kikiday! Diyos kikiday! Nanay, apang nga agluasit ka ngagpaisaw. Sibog ka mananday ta siding mo. Nakakaroon na dumakal day ta ha. Kasanaw kat awan manen, apong. Ha? Naikula sayak manen, piman. Ay, isagsagan na kaunjay, paparti ko madingwain iti panagkalaysan ngem awan man gaya man. Nakalasat ti biyag dagiti nang mapartay. Siyak samat ti sana makalasat. Apong, sumro manen di ang kityaw. Ay kasanaw ka, naikulasay ka manan. Apong, di nyo pa ipan silpon to pa'y day taangas mo. Mabiglaan, talag dyan ni Balay Siryaw. Darasin na, silpuan tay, hangis ko. Mabit lang, Apong! Mabit lang! Masya na kiniapong ko, tunggal maamuan na naikulasayak manen mang biyanong. Taga po iti sakit tinakam na para kanyak kat sumrono kwa ti angkit na. Kanayunak ang maikalkalang mang biyanong. Aginggang nga iti may sangal daw, kinasarita nagmanen ni paeng agayem ko. Kay, Amigaw, amangan no ti amok itan a friend tinobyak ti kay batugam. Manjaksan, amigo. Amangan no kapadpada na laeng dagiti imununan ang nagbalin anubiak. Saan mo't siguraw? Yam amukin ka, tabarang no isun a talaga tinaituding nga agbalin a kapi si tipusom.
Ay, makabannog met, amigo. Diyak kayatin nga agangkit manen ni apong ko no may kulasayak manen. Tunggal ngamin maikulasayak, agbugsot ni apong ko. Ah, Aman, kanayon ko nga alawen. Nasaksakit pa yung ti maikulasay no makitak nga marigrigatan ni apong ko, amigo. di mo pa ibagbaga ka ni apong mo Ibagam tulaan nga, no sure talagan. Ha? O nya, mayat ka amigaw? Yaman mo ka? Sige Nukastati ko na, amigo. Oh, sige nga rod. Agsagana ka tayam ammo ka ni Gracia. Gracia da ito'y para kang ka, amigaw. Maglakit din ta nakaumay ka dito restaurant, Gracia. Yam amok ngamin da ito'y gayam kaw. Nakababain mo't Indianan ka pa, eng. Amangan no gumura pa jagayem ko biam. Ay, un gayam. Yam amok man da gayam kaw. Kiso ni Richard. Hi, Richard. Hi. Diyak lang yung pagarup, nagpintas garayang tibalasang ayam amo ni pa yung kanya. Thanks, Richard. Uray si Kamat. Nagtaer ka. Saan, may? Asus, pahambal ka pa ilaang. Talagamot ngamin alataer ka. Mabalin nga agordar tayo pa nga umuna itimakan. Sakbay nga agpin na sa blog kayaw. Ha? Sige nga rin. Agorder tayon. Mangorder ka niti kayat mo, Gracia. Siyak di makam mo. Anyat mako na mitinyam amukin ka pare koy. Nagpintas. Kanlangan natin nasingpat, amigo. Kunak tumot ngamin kang ka. Iso na lang ta mamakak ngagdaton kang kuana. Amangan numabastedak lang, gapo iti daytoy salit asiding kaw. Magtal na ka man. Saan ngamin aday tati panunutom Agduduma ti babae pare koy. Amigo, Patsa kadakkel tinamnamam ka ni Gracia. Saan na big deal kan kuana day ta siding maayusan itilwa di tarupam. ay ayaten ka talaga, Gracia. Kunak no, gayem lang ti pangibilbilangam kanyak, Richard. Kinapudno na. Mabuti nga't ngagdaton kang ka, tamangan no mabastedak laeng. Ha? Ado ka din tinang basted kan ka? Kwa? Saan dakmat na basbaste din? Ikulkulasay daklaeng? Anya? Nagkapoy mo tindag ita babae ta ikulkulasay da ka? Nagtaer ka pa mat. Mabuting dangamin, Gracia. Anya kumangay ti kabuteng daket na singpet ka mat. Imposible pagbali na mapanching bag dagiti babae. Kwa? Saan kasta ti kayat ko asawan, wano makagapaw? No apaya kabuting dati makiasawa kanya. Amangan ngamin no oray si kakit. Kabuting naktumag. Awan ti rumba nga kabuteng ko kan ka, Richard. Anya kumangamin ti kabuteng ko kan kangay. Tidak kalasiding iti pingping ko. Anya? Apay kumangay akabuteng ko day takat. Bagbagay mong tupay. Saan mo't amhamaw day tatapno kabuteng ko. Ha? Ay ayatan ka mo't, Richard. Isu nga awan kanyak day ta siding-siding dita. Adula amin day ta. No kasta. Aklunan na kon, Gracia? Naglawag mo tiyong bagakan ka saan ka di? Ay ayatan ka mat kunat. Ay na? Agyaman ako na, Gracia. Finally, makaasawa ak matlaingan! Yahoo! Woohoo! Unay day ta naragsak mo. Nakaragragsak kami na talaga, Gracia. Sana may ladawan ti kinaragsak ko. Ta saan ka mabuteng dito'y just kay asiding ko. Ha? Kunada nga men, babaluenak, gapu iti daytoy asiding, ang maayusan ni tilwa dito'y rupa.
Ay na, saan abale, Richard? Ta saan akum na kanyak dayta? Tanamitlo akon anabalo. Anya? Dayta tipud no, Richard. 32 lang titawan ko ngam. Namitlo ako na nabalo. Iso saan akum na kanyak dayta siding-siding. Sigurado saan ka ababaluan ta. Siyak ti babaluan, Richard. Ha? Oh no! Kasla akla na buyatan, iti nalami is adanom, iti naibagan ni Gracia kanyak magbianaw. Ingkulkulasay dagiti imun una nagbalin a nobyak, gaputa babalwenak kanaw. Di da kayat ti matay adagos no makiasawa da kanyak. Nakasara kak ngagpaisaw iti babae asaan mabutang dito'y siding ko, ngem babalwan mat mangbianaw. Subok na, tanamitlon anabalaw. Natalyan itiliday, taglaplapusanan akin naragsak to'y pusok, idi inaklunak, gapo itinaamuak mangbianaw. Jakmat kayat ati maong kaladagos, no asawag ni Gracia, tamangan no pumadaak kadagiti imunan ang nagbalin nga asawa na. Anya ti aramidag mangbianaw. Mamati kakaday iti babalwan, ta babalwan mat ni Gracia. Kasanaw ang makaakalak iti daytoy alunod, ang ipatapat iti biyag ko. Tulungan na kuma, to'y maguguran launay apagayam mo, Richard iti probinsya ti Pangasinan. Barok, nariknam kaday naadipon ka, iti may sa apamahiin wenno daytay kung kuna tayo tantanigan nga imot-imot mo. Bumalasiw ka kuma iti kalsada, ngem nakakita ka iti nangisit a pusa. Nakarigna ka iti buteng ket dimon pinatuloy. Nakabitak ka kaden iti sarmeng ket kalpasan na dismaya ka gapot simken iti panunot mo nga iti sumuno ngagsasarno apito atawan ket agmalas ti biag mo. Anyaman atan taningen dita panawanan tapno iwaksem dagita pamahiin. Alright. Ket amwem asikamot laeng te mga ramed iti masakbayam. That's right. Amwem tinagtaudan dagita pamahiin apatpatyem. Iti panakaduktal mo tinagtaudan dagita apamahiin ket maysa apamuspusan tapno labanam dayta apamahiin. That's right. Iti sabali a kultura, tinangisit a pusa ket ibilbilang da swerte. Ow! Kas pangarigan, tinagkaunang Ehipto. Ano ti maysa anangisit a pusa ket limabas, swerte ti isang bayin na ken ka. Ide may kasangapulo ket pito siglo, intan dudupay ni Ari a Charles, tinangisit a pusa. Ngem daksang gasat iti panawan ti medieval ken ti panawan ti panagdalyasat ket adaw a tao ti nang taneg kadagiti nay nangisit a pusa nga adda pa kainaigan da kadagiti nay mangmangkay ket napanunot da dagiti nangisit a pusa ket nang isang bay iti malas. Ada ka pa dita malas ti agibulag iti asen kung kunada. Angem awan met tinain kalintegan a pagibasaran no adalam tinagtaudan na. That's right. Maadaan ka iti
pamalatpatan nga awan tinain kalintegan a pamaneknek a dagiti nay pamahiin ket mabalin na nga apektaran ti biag mo. Adda kaday ti anyaman a pudno a makagapaw at ti 13 ket saan a napagasatan a numero. Masapol nga agpanunod ka na imbag, Richard. No talaga a mapaksyat mo dagita na apamahiin a naigamer kan ka. Ti pamahiin ket nagtaod laeng kadagiti nagkauna at tradisyon. Kas kadagiti adupay a nagkauna at tradisyon, ti pamahiin ket napagtalinaed nga uray awan ti masinunoaw a pakaaramatan na. That's right. Damagam dita bagam no ti pannakaburibor mo iti mapaspasaran ita a pamahiin ngayon kamot patpatyan ket mangipaaykan ka iti positibo nga enerhiya. San mo nga iparangkap iti pamatem kadagiti sumagmamanaw a pamahiin kadagiti nay desisyon ngayon kaaramiden. That's right. Aramatan barok daytan nay sentido kumon ken nain kalintegan a pangdeng. Saan ka mangnamnama iti nay dumduma arik na wenno banag a madmadlaw akas na isalumina a pagilasinan. Panunutam nga adda bilag mo tapno makaaramid ka iti bukod mo agasat. Nupay saan mo a malapdan ti amin na mapaspasama kiti biyag mo ngem makontrol mo pay laeng no anya ti reaksyon mo kadagiti mapaspasama ken panagtignay a mabalin mo nga aramidan no sangwemon daytoy. Napatpatag daytoy ngem ti swerte wenno malas dita. Alright. Tunggal may saket makapaspasar iti saan anasaya at abanag iti inoran oras ken kinapudno na ti sumagmamano a tao ket adaw ti pakanaiganda ngem iti dadduma. That's right. Huray pay, saan mo amalapdan ti saan anasaya at abanag iti biyag mo ngem adda pay lapigsam tapno sangwem dagitoy iti maysa a positibo a kababalen ken mga ramid kadagiti plano tapno mapasaya at mo tay kasasad mo. Isu saan mo na masapul a panunutan ti maipapan iti nay tantanigan ken maipasungalngal iti sumagmamanaw a ritual tapno masumang mulaeng tingkatantanigan. Alright. Ti panamatay kadagiti pamahiin ket mabalin ang narigat para ken katapno ornusem ti bukod mo abiyag. No pay kasta ti saan mo a panamatay ket mabalin ang mangispal ken ka. Kabayatan na natural laeng makariknat ka iti panagdwadwa tapno dumuras no naamiris mo nga adda bilag mo ang mangitundaken ka iti baligay wenno pannakapaay. Kanayo na panunutem ti may papan iti kasayaatan ang mabalin ang mapasama. Ngem ti panunutem ti mabalin a pagdaksam. May sapay daytoy a banag mabalin mong aramidan tapno mabaliwan ti panagpanunot mo may papan iti pamahiin. No te panagkunam ket madan kay tinasaya at nga aldaw masinuno aragsak ting kakalakaman. Saan na masapol asurutem ti alagadan ti pamahiin tapno ragpatem ti ragsak ngayong kakalkali kaguman. Alright. Adu pa'y kumakatin na may binsa-binsa hanggang panagkunaket umdas dayta na pagibasaran nga awan ti maitulong na dagita na pamahiin no diket
nagtaod laang itay inuugma apamatay. Iti ababa apan naaw, nagtaod laang iti tao. Banag asaan mabalin a pagtalkan, no di kay pagdaksan. That's alright. Kasagudayan ti Jeremias, Kapitulo 10 iti bersikulo may 5. Daytoy ti kuna ti Apo, mailunod ti tao, nga umadayo kanyak, agtalek iti pada na a tao, ken yadayo na ti puso na kanyak. No adda ti Diyos nga aggargaraw, iti likudan ti senaryo, iti biyag tayo, nga rod, patyan adagiti na ibambanag ama paspasamak, kat kamaudyanan na bembendisyon. Alright. Ala, kaskapay nga rod papagayam, que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiyag nina kada tayo. Amen. Bye-bye! Thank you so much, ka-drama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!